Bodoland pen Barak Valley anchot lo. Je Assam angkang PR lo ke Assamese language di mane suli nangpo, use pon nangpo, official language tame lasi klem pon nangpo, mane, itum deng pon nangpo pusi governor atum paklangdetlo, Assam governor atum, chief minister atum pangdak pondetlo. Sitame apor chit un ahut, dak chief minister kevang un ahut, dak Diphu Club di, Diphu Club athengno, nelitum chief minister athengno nelitum protest dunlo. Netum aphan Assamese alam nangne. Netum Ingraji alam mate English alam, Roman script si netum aphrang pen, netum aphusar atum nanghang pilo 1961 aningkan ahut, halaso netum longlo labangso Roman script pensi netum akhei atum ke, lapensi lo kadokave tame charli bomlo, lapensi netum phurkimo tong bomlo. Lasi netum aphan jongsi Roman script abang nangpavepidet pen Assamese alam si impose detlo pulote, netum aphurkimo ta netum impose detpo lapen netum aphi chiri jui pupu. Laso kachesong angthek netum chepaklang dunlo, nithom aphi ke. Nithom aphi ke governor pen pura puthot nelitum kachesong alam nangdengsi, itum kai tengkai amang, Ingraji alam pen methang alam aki chetok longpo pusi nangpaklang pondetlo. Lasi kachesong pen angthek a-result abang ke netum chethek pon longlo.